était une fois, dans une tribu souricière qui vivait au creux d'un buisson, au flanc d'une colline, une jeune souris grise qui s'appelait Nuage d'avril. Nuage d'avril n'était pas très aimée de ses compagnes, elle la trouvait bizarre, un peu folle. Quelquefois, par exemple, elle s'arrêtait au milieu de la prairie, comme ça, elle levait la patte au-dessus de son museau, les yeux perdus dans le lointain, elle disait « Vous avez entendu ?»« Non. Quoi ?» Cette petite musique cristalline. Oh, mais tu es folle. Alors, Nuage d'avril se taisait. Mais au fond d'elle-même, elle savait très bien que son bruit existait, qu'il était indiscutable. Et puis, un jour où ses compagnes s'étaient vraiment comportées de façon désagréable, méchante même, Nuage d'avril se rebiffa et elle décida, pour bien leur montrer qu'elle n'était pas aussi folle qu'on croyait, d'aller dénicher la source de ce bruit. Et elle s'en alla, droit devant elle, flairant l'air dans la direction d'où semblait venir le bruit. Elle trottina, longtemps, elle rencontra des rochers inconnus, des ravins, des pièges, mais elle ne s'en soucia guère, exaltée qu'elle était par cette rumeur qui devenait de plus en plus précise, de plus en plus chantante. Et puis, au bout de 3 jours de marche éreintante, elle arriva au pied d'un buisson. Et là, elle sentit qu'elle avait atteint son but. Du bout de son museau, elle écarta les feuilles luisantes et elle vit un ruisseau qui cascadait parmi les rochers brillants, vifs. Voilà d'où venait la musique. Alors elle s'approcha et vit, au milieu du ruisseau, assise sur une pierre plate, une grenouille. Elle la salua respectueusement et lui dit « Ah, tu es bien heureuse, sais-tu, de vivre ici dans la musique de l'eau. Je donnerais bien la moitié de mon existence pour être à côté de toi. » Mais c'est très simple, lui dit la grenouille, tu n'as qu'à appuyer tes petites pattes sur le sol, tu bondis et tu retomberas à côté de moi immanquablement. Vraiment? Mais oui, vraiment. Alors Nuage d'avril planta ses petites pattes dans l'herbe humide, elle pelotonna son arrière-train, elle bondit et retomba au milieu de l'eau. Elle se mit à appeler au secours, elle s'affola, elle se démena, elle arriva en crachant, en râlant, à prendre pied sur l'autre bord de la rivière. Elle reprit son souffle, se retourna vers la grenouille et lui dit « J'ai failli me noyer !» Oh, ça n'a pas beaucoup d'importance, dit la grenouille. Comment ça n'a pas beaucoup d'importance? Tu oses dire, tu oses prétendre que ça n'a pas... J'ai failli mourir? Oui, j'ose prétendre parce que, vois-tu, l'important, c'est de savoir ce que tu as vu au sommet de ce bond ridicule que tu viens de faire. J'ai vu, oui, j'ai vu quelque chose. L'espace d'un éclair, j'ai vu des taches blanches dans le soleil. Eh bien voilà, c'est là que tu dois aller. Croisant ma vieille expérience, je sais deviner les rares instants où se révèle la vérité ultime de chacun. Tu es né pour aller dans les taches blanches du soleil.